Si tengo una ecuación diferencial de primer orden escrita en su forma diferencial como esta, donde tengo al coeficiente del diferencial de x como la función m que depende de x, y al coeficiente del diferencial de y que es la función n que depende de x, y. Si el coeficiente m es un producto de funciones, y aquí le voy a poner f subíndice 1 de x por g subíndice 1 de y si el coeficiente n también es un producto de funciones, f subíndice 2 de x por g subíndice 2 de y. Entonces, tengo que la diferencial de y con respecto de x es igual a menos m entre n. Es decir, menos f1 que depende de x por g1 que depende de y. Y esto divide entre f2 que depende de x y g subíndice 2 que depende de y. De tal manera que la derivada de y con respecto de x, ya expresando la ecuación diferencial en la forma normal, se puede representar como f de x por g de y. Es decir, lo que nosotros tenemos es una ecuación diferencial de variables separables. Entonces, si tengo una ecuación diferencial en su forma diferencial, si sus coeficientes son productos de funciones, una que depende de x y otra que depende de y, entonces puedo identificar si se trata de una ecuación diferencial de variable separable. Hay que recordar que esta es la forma general para identificar a una ecuación diferencial de variable separable. Con esta descripción puedo identificar si esta ecuación diferencial es una ecuación diferencial de variable separable. Vamos a ver. Resulta que puedo factorizar y del primer coeficiente que multiplica el diferencial de x. Tendría y que multiplica a x cúbica más 1. El término que está negativo quedaría del lado derecho de la identidad como positivo. Y veo que aparece un x cuadrada, entonces voy a factorizar x cuadrada. Y me quedaría logaritmo natural de y al cuadrado más 4. Todo esto por diferencial de y. Y que multiplica una función que depende de x. Todo eso por diferencial de x. Y es igual a x cuadrada que multiplica a una función que depende de y. Todo por diferencial de y. Esta es una ecuación diferencial de variables separables. Entonces, vamos a separar las variables. Y voy a dejar del lado izquierdo todo lo que tiene que ver con la variable x. Entonces x cuadrada, que está del lado derecho, la voy a utilizar para dividir toda la ecuación. Y y, que está del lado izquierdo, también voy a dividir toda la ecuación con y. Tendría entonces x cúbica más 1 entre x cuadrada, todo por diferencial de x. Y esto es igual a logaritmo natural de y al cuadrado más 4, todo dividido entre y por diferencial de y. Puedo ahora sí integrar. No me estorba ninguna de las variables en ninguna de las integrales, por lo tanto puedo expresar la integral
de x cúbica entre x cuadrada, que vale x, más 1 entre x cuadrada, lo voy a expresar como x a la menos 2, todo por diferencial de x. Y esto va a ser igual a la integral de logaritmo natural de y al cuadrado entre y más 4 entre y diferencial de y. Integro del lado izquierdo para la variable x y tendría x cuadrada entre 2 menos 1 entre x. Esto va a ser igual a la integral, y aquí lo voy a expresar nuevamente para que haya más claridad, en que tengo logaritmo natural de y, todo esto al cuadrado, entre y, diferencial de y, más 4 veces, y aquí ya voy a plantear la integral del diferencial de y entre y como el logaritmo natural de y. Todavía no agrego la constante de integración, me falta todavía una constante y ahí la voy a plantear en todo caso. X cuadrada entre 2 menos 1 entre x igual. Y para la integral, en donde está este logaritmo, voy a proponer usar un cambio de variable. Si u es igual al logaritmo natural de y, significa que la diferencial de u es igual a la diferencial de y entre y. Significa que mi integral va a ser la integral del logaritmo de y al cuadrado, es decir, u cuadrada, por diferencial de y entre y eso vale diferencial de u, más 4 veces el logaritmo de y. De hecho, aquí voy a desarrollar esta suma y tendría x cúbica menos 2 entre 2x, y esto va a ser igual a u al cubo entre 3 más 4 veces el logaritmo natural de y más una constante de integración que la voy a llamar c. X cúbica menos 2 entre 2x igual a logaritmo natural de y al cubo entre 3 más 4 veces el logaritmo natural de y más c. Voy a reescribir nada más la ecuación, la voy a igualar a una constante, entonces tendría x cúbica menos 2 entre 2x menos logaritmo natural de y al cubo entre 3 menos 4 veces el logaritmo natural de y, o logaritmo natural de y a la cuarta, y esto va a estar igualado a la constante c. Y esta es una solución general implícita. Y hasta aquí llegamos nosotros con el ejercicio.